Nahadi iko borsuk bubar kwchak kwchak naithok naithok chini khetoni. Nahadi bwswk naithok naithok tok rok birwi tongo iko haino. Tok rok birjak, nahadi iko. Naithokma naithokma borsuk bubar je kheno barkha. Tok rok haino birwi tongbaio. Nai naidi, ang nokno phunuk tongo. Iko. Nahadi. Iko. Oro jekha tok bao. Nahadi ang nokno phunuk tongo. Borsuk bubar. Sak sacha khe borsukha thas khe. Nahadi iko. Nai tongdi ang nokno phunuk tongo. Manchuk kheno barkha, mosok barnai ha saka kwrwi kheno nahadi bwswk sorgom boyo buphang chukti ya bino wngkha gugra lolai baglai ma hai. Porbot ki usupa thing resa phuru gugra buphang chukti lola lai wngma hai. Aswk khe barkha mo nai tongni hi. Borsuk bubar iko nai tongdi, ang nokno phunuk tongo. Iko nahadi. Sinama rok omtwi je khe tongo scenery. Nahadi iko tha tha swngwi tongkha. Aswk nwng swtwng nai tongdi, ang nokno tei phunuknai. Omo hai scenery kaham kaham naithok naithok. Oro borsuk tola mano joi kheno. Borsuk tola kwbangma mano, bosor brum brum no mo jekhe baro thabo thaio. Nahadi. Iko tok rok bilai tongo haino. Thas thas khe hambai aswk nwng swtwng.